Diyos, maray na aga po mga tugang, maluhod po para sa satong nodvina to the Sacred Heart of Jesus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Divine Jesus, you have said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Behold me kneeling at your feet, filled with a lively faith and confidence in the promises dictated by your Sacred Heart and pronounced by your adorable lips, I come to ask this favor. Silently mention your petitions. To whom can I turn if not to you, whose heart is the source of all graces and merits? Where should I seek if not in the treasure which contains all the riches of your kindness and mercy? Where should I knock if not at the door through which God gives himself to us and through which we go to God? I have recourse to you, Heart of Jesus. In you I find consolation when afflicted, protection when persecuted, strength when burdened with trials, and light in doubt and darkness. Dear Jesus, I firmly believe that you can grant me the grace I implore, even though it should require a miracle. You have only to will it, and my prayer will be granted. I admit that I am most unworthy of your favors, but this is not a reason for me to be discouraged. You are the God of mercy, and you will not refuse a contrite heart. Cast upon me a look of mercy, I beg of you, and your kind heart will find in my miseries and weaknesses a reason for granting my prayer. O Sacred Heart, whatever may be your decision with regard to my request, I will never stop adoring, loving, praising, and serving you. My Jesus, be pleased to accept this my act of perfect resignation to the decrees of your adorable heart, which I sincerely desire may be fulfilled in, and by me and by all your creatures forever. Sacred Heart of Jesus, I know that there is but one thing impossible to you, to be without pity for those who are suffering or in distress. Look upon me, I beg of you, dear Jesus, and grant me the grace for which I humbly implore you. Through the Immaculate Heart of your most sorrowful Mother, you have entrusted me to her as her child, and her prayers are all powerful with you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, Have mercy on us. Immaculate Heart of Mary, Pray for us. act of consecration to the most Sacred Heart of Jesus. Jesus, my Lord, to you I offer up and consecrate my heart. Take it, my Jesus, and make it worthy of your majesty. Banish from it all that is offensive to you. Fill it with the virtues that will make it pleasing. The all-consuming fire of your love within my cold heart. Have my heart hidden within yours and near to your mother's heart. I wish to be yours forever, for well I know that in heaven or on earth there is nothing like you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, Have mercy on us. Most Sacred Heart of We Jesus, trust in you. Most Sacred Heart of Jesus. Make our hearts like unto yours. Prayer to the Sacred Heart of Jesus for the family. O Lord, I pray that in my home, peace, quiet, and well-being may prevail under the shadow of your holy mantle. Bless and protect, O Lord, my endeavors, my enterprises, and all those who depend on me, and everything that I long for and desire. Banish from my mind and my heart false ideas and evil sentiments. Infuse in me a love of my neighbor, and grant me the means to help him.
Give me resignation and fortitude of spirit in time of adversity, so that I may rise above the contradictions of life. Guide and protect, O Lord, my own who are exposed to the dangers and contingencies of the world. Do not forget, O my Jesus, our loved ones, with whom we were united in life and whose departure from this earth caused us sorrow. At the same time, consoled by the thought that, because they remained faithful to you, you did not abandon them at the hour of death. Have pity on them, O Lord, and bring them to their eternal glory in heaven. Amen. Concluding prayer. Almighty and eternal God, look upon the heart of your most beloved Son, and upon the praise and satisfaction which he offers you in the name of sinners, and to those who implore your mercy in your great goodness. Grant forgiveness in the name of Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Oratio Imperata, pamiibi laban sa bagyo asinibapang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang, daimi nasabotan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasaki tuli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan namamatean mina an padusang balik kan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, oran, baha, pagtuga kan bulkan na sinibapang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuton na Ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibohan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Sa liwat, Diyos maray na aga po mga tugang, ngunyan siniselebrar niya to ang solemnidad kan gabos na mga santos asin santas. Idulot po niya to sa Santa Misa ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat dulot ni Sian S. Sigüenza Jr. Pasasalamat man dulot ni Jaisel G. Llantos, Ascano family, Bong and Jing Gapayaw and family. In honor of all saints, dulot ni Rene and Troyes. Pasasalamat dulot ni Andrea Belguera, Lubrin family, Africanos family. In honor of the most Sacred Heart of Jesus,
dulot ni Rosie B. Asopardo, Cantara and family. Pasasalamat for the gift of life and birthday blessing of Romeo de los Santos, dulot ni Nick. In honor of all saints, dulot kan Lauta family. Sa espesyal na kaagadan for good spiritual, physical health and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo, Cantara and family. Sa espesyal na kaagadan man, dulot ni Vince Joseph Richard Volante, Susan Moraleda and family. Sa espesyal na kaagadan for PNLE this November 9 to 10, 2024, dulot ni Marifer Nas. For fast recovery and healing of Vicente, dulot ni Marichu Mangampo. Sa espesyal na kaagadan man, dulot kan Africanos family and Garcia family. Sa kapahingaluan kan mga kalag, para sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo, Cantara and family. Sa kalag ni Elena, Vicente, Selwyn, Wiljen and Milton, dulot ni Marites Astillero and family. Sa kalag ni Juan, Marta, Evelyn, dulot ni Evangeline Ibrada. Para sa kalag ni Esther, Leopoldo, Roberto Jr., Lucilo and Sigondina, dulot ni J. Ramirez and family. Para sa kalag ni Anthony, dulot ni Maria Teresa S. Cabotaje. Sa kalag ni Susan and para sa gabos na kalag, dulot kantang family. Para sa kalag ni Milton, Jose, Josefa, Antonio, Maria, Jovito, Rudy, Benjamin, and Roderick, dulot ni Tess D. and family. Para sa kalag ni Grace, dulot kan Manlangit family. Para sa gabos na kalag sa Purgatorio, asin sa kalag ni Jesus Diaking, Sigondina, Alfredo, Julie, Ramon Francisco, and para sa kalag ni Natividad, dulot ni Rafaelita How and family. Sa kalag ni Sigondina, Alfredo, Julie, Ramon Francisco, para sa gabos na kalag sa Purgatorio, dulot ni Sonia Serrano. Sa kalag ni Amando, Lourdes, Mariano, Rosario, Romulo, Rayman, dulot ni Grace Ortiz and family. Sa kalag ni Nestor, David, Ray Joseph, Justin Raymond, dulot kan Sanyosa family. Para sa kalag ni Ray, Marilo, Oriel, Arnie, Noel, Nikki Joy, Adelaida, Ludovico, dulot kan Rodrigueza family. Para sa kalag ni Joaquin and Paz, dulot kan Flores family. Sa kalag ni Ramon, Nieves, Dolores, Pablo, Severo, Soledad, and para sa gabos na kalag, dulot ni Susan Moraleda and family. Para sa kalag ni Lindon, Emilio, Manuel, Lydia, Maria Cecilia, and para sa gabos na kalag sa Purgatorio, dulot ni Marcia, Myla, Rodrigo, and family. Para sa kalag ni Ruben and Leticia, and para sa kalag ni John, dulot ni Lian, Rico, Obal, and Edralyn Arevalo and family. Para sa kalag ni Eugenia, Carlester, Froilan, Dolores, Agapita, Placido, Sosimo, Feliciano, and para sa gabos na kalag, dulot ni Helen Miralles and family. Para sa kalag ni Enrico Kent, dulot ni Mr. and Mrs. Kevin Lustre. Para sa gabos na kalag, dulot ni Sian S. Siguenza Jr. Para sa kalag ni Editha, Primo, Gilberto, Sergio, dulot kan Cordial family. Sa kalag ni Pedro, Ana Maria, Rafael, dulot ni Ramon Lim and family. Para sa gabos na kalag, dulot ni Araceli Esquivel Dañez. Para sa gabos na kalag, dulot kan Encenarial family. Para sa kalag ni Richard, dulot ni Odessa Lumaad.
Para sa kalag ni Benjamin, dulot kan Santillan family. Sa kalag ni Faustino, dulot kan Santillan family. Para sa kalag ni Norma, dulot ni Mirabel and Santillan family. Para sa gabos na kalag, and sa kalag ni Ernesto and Sonia, dulot ni Maria Lourdes Serrano. Sa kalag ni Segundina and Alfredo, dulot ni Mr. Renato Serrano. Para sa kalag ni Eduardo and para sa gabos na kalag, dulot ni Olive Nanyo. Sa kalag ni Edwin Corazon Carmelo, dulot ni Evelyn Espinas and family. Sa kalag ni Leticia Romeo Mario, dulot kan Diladja and Tan family. Para sa gabos na kalag sa Purgatorio, dulot ni Chan and Divera family. Sa kalag ni Avelina, Joaquin, Joel, Gloria, Carlos, Genoveva, Romeo Jr., Pilar, Gaudencio, Lilia, Jose, Gemma, and sa gabos na kalag sa Purgatorio, dulot kan Romero's family. Para sa gabos na kalag, dulot ni Jaisel G. Llantos. Sa kalag ni Higino, dulot ni Salvi Bello and family. Sa kalag ni Leonardo Sr., Marinelia, Fe, Gregorio, Amador, dulot ni Mr. and Mrs. Eduardo Medrano and family. Sa kalag ni Tess, Vicente, and sa gabos na kalag, dulot kan Ascano family. Sa kalag ni Evangeline, dulot ni Mary Grace Montes. And para sa gabos na kalag, dulot kan ni Tess Alcazar Pan and family. Sa kalag ni Santiago Jr., Angel Jr., and sa kalag ni Paulino Luciano, dulot ni Angel Impig Jr. Para sa gabos na kalag, dulot kan Argente and Nato family. Sa kalag ni Godofredo Sr., Lourdes, Elisa, dulot ni Emily Orense and family. Sa kalag ni Rogelio Sr., Yolanda, Ray, Rogelio Sr., and para sa gabos na kalag, dulot ni Risa De Hito. Sa kalag ni Margie, dulot kan Ricacho family. Para sa kalag ni Antonio Sr., dulot ni Eileen Hamila and family. Para sa gabos na kalag, dulot ni Elaine Banwa and family. Sa kalag ni Josefina Fidencio Epifanio Jr., Ninita, Angelina, Gloria, Jose, Bernardo, Magdalena, Willard Ayan, and Raymar, dulot ni Rene and Royce. And para sa gabos na kalag, dulot ni Rene and Royce. Para sa kalag ni Nilda, Reynaldo, Redentor Primo, Hospicio Nestor, Ray Joseph, Bernardino Carlos, Delfina, Primo Senior, Isabel, Fidela, Carolina, Samuel, Joseph, Consuelo, and Salvacion, dulot ni Chito Baldo and family. Para sa kalag ni Andres, Amparo, Ralph, dulot ni Chito Baldo and family. Para sa gabos na kalag, dulot kam Abions family. Sa kalag ni Alfredo, dulot ni Mr. and Mrs. Jules Leopando and family. Sa gabos na kalag, dulot ni Mrs. Gina Cardel. Para sa kalag ni Napoleon, dulot ni Gina Cardel and children. Sa kalag ni Pat D. Sr., dulot kan D's family. Para sa kalag ni Pat Tadeos D. Sr. and sa gabos na kalag, dulot kan D's family. Sa kalag ni Felix and Leticia, dulot ni Glenn B. Vergara. Para sa gabos na kalag, dulot ni Rani Imperial and family. Sa kalag ni John, dulot ni Jenny Belmonte. Para sa kalag ni Porferio Solidad, dulot ni Marlene Manabes. Sa kalag ni Antonio Rizalina and sa gabos na kalag, dulot ni Pat Baltasar. Sa kalag ni Fe and Manuel, dulot kan Isidoro family.
Sa kalag ni Cesar Olimpo, dulot ni Adelfa Olimpo and family, para sa gabos na kalag, dulot ni Canlubrin family, para sa gabos na kalag, dulot kan Landicho family, sa kalag ni Pamela Ashley, dulot ni Malu and Roy Arimado, para kay Mariano and sa gabos na kalag, dulot ni Tin Del Rio, para kay Alfredo, Mary Shapan, Guillerma, Gregorio, Miguela, Wenceslao, Salvador, Ingracia, dulot ni Rafaelita Howe and family, para kay Christian, Tobias, and para sa gabos na kalag, dulot kan Asuncion Espinida and family, para sa kalag ni Jose and All Souls, dulot ni Josephine Lee and family, para kay Lucio, dulot kan Abinal family, para sa kalag ni Dali, dulot ni Pat D, para sa kalag ni Gerardo Jr. and Kylie Daenerys, dulot ni Corazon Licop and family, para kay Alex and Gina, and para sa gabos na kalag, dulot ni Kent and Sarina Cantal, para kay Rogelio, dulot kan Navarra family, para kay Jose Earl, Orlando Sr., Orlando Jr., Gloria, John Benedict, dulot kan Yanson family, sa kalag ni Rolando Jr., Emelita, Amparo, Vanji, and para sa gabos na kalag, dulot ni Eileen Balute and family. Para sa gabos na kalag, dulot kan Lutaus family, sa gabos na kalag, dulot kan Sanyosa family, sa kalag ni Mariano Jr., Dumiga, and para sa gabos na kalag, dulot ni Tess Mancera, para sa gabos na kalag, dulot ni Sunshine Imperial and family, para kay Antonio, Felipe, Ignacio, Casiana, and para sa gabos na kalag, dulot kan Africanos family, sa kalag ni Dennis and Tito, dulot kan Esquivel family, para kay Marites and Arthur, dulot ni Erlinda Boticario, para kay Ricardo, dulot kan Llorera family, para sa kalag ni Carl, Virginia, Purificación, Benjamin, Jesus, Priscilla, dulot ni Mila Palanca and family, sa kalag ni Isabelo Jr., dulot ni Elvira Alamo, para sa kalag ni Francisco and sa gabos na kalag, dulot kan Alamo family, para kay Andro and Jay, dulot ni Angelica, para sa gabos na kalag, dulot kan Baloloy family, sa gabos na kalag, dulot kan ni Corazon Valderrama, sa kalag ni Rodolfo, Gloria, Benita, Salvador, dulot kan Armero family, sa kalag ni Jose and Felina, dulot ni Emily Liaguno, sa gabos na kalag, dulot ni Mr. and Mrs. Michael Arcos and family, sa kalag ni Sismundo, Maria, Orencio Sr., Amparo, Francesco, and Valentina, dulot kan Paglinawan and Tumaob family, sa kalag ni Atancia and Catalina, dulot kan Tumaob and Paglinawan family, sa kalag ni Luciano, dulot kan Lansangan family, sa kalag ni Francisco, Corazon, Danilo, Reynaldo, Samantha Haley, Lolita, Fernando, Hermogenes, Herminia, Ruben, Albino, Karina, Esther, and para sa gabos na kalag, dulot ni Francia and Danis family, dulot kan Francia and Danis family, sa kalag ni Lucy, dulot ni Maria Corazon Andal. Sa kalag ni Baby Peanut and Baby Alex, dulot ni Andrea Ereher and Florence Peanut, sa kalag ni Robinson, dulot ni Felbita Magdasok and family, para kay Stella, dulot ni Domingo Bendia and family, sa kalag ni David and Elena, dulot ni Gemaline Leones Mendoza and family, para kay David and Elena, dulot ni Melinda Leones del Rosario and family, sa kalag ni Rodita and Higinio, dulot ni Carlo Buetre,
sa kalag ni Roger, John, Damian, Juliana, Joanna, Josefina, and para sa gabos na kalag, dulot ni Mrs. Baby Molet and family. Para kay Renato, dulot ni Melinda Leones del Rosario and family. Sa kalag ni Danilo, dulot ni Gemma Mendoza and family. Para kay Ireneo, Florentina, Eddie Sr., Eddie Jr., dulot kan Arias family. Sa kalag ni Pedro and Teresita, dulot kan ni Canor Echaluce. Sa kalag ni Joel, dulot ni Joan Abad Abejuro and family. Para kay Florentina and Higidjo, dulot ni Joyce Sarsa and family. Sa kalag ni Valeriana, dulot ni Joy Sarsa and family. Para kay Consolacion, dulot ni Joy Sarsa and family. Para kay Von Andre, dulot ni Miss Cathy Pelleño. Sa kalag ni Libeng, Coco Choy, Pedro, Maura, Jose, Fermin, dulot ni Felisa Bara. Sa kalag ni Edgar, Raymond, dulot ni Lingling. Para sa kalag ni Manuel, Laya, Vicente, Heidi, Domingo, Consuelo, Juan, Maria Cecilia, David, Antonia, Andrew, Sally, Mirla, dulot ni Sinaida at Chacon. Sa kalag ni Josefina and Rafael, dulot kan Bindanya family. Para kay Dominador Senior, Dominador Junior, dulot kan Esquivel family. Para sa gabos na kalag, dulot ni Antonia Chuaoy and family. Sa gabos na kalag, dulot kan Abadesa family. Sa kalag ni Brother Jerome OFM, dulot kan Asopardo Cantara and family. Sa kalag ni Juan, Gloria, Pilar, Silvia, Antonio, Ruben, Higino, Andrew Juanito, Miriam, Roland Bendon, dulot kan Asopardo and Cantara family. Sa kalag ni Emetrio, Juan, Beatriz, Jesus, and para sa gabos na kalag sa Purgatorio, dulot ni Josefina K. and family. Para sa gabos na kalag sa Purgatorio, dulot ni Mr. and Mrs. Nolan Mayor and family. Para sa kalag ni Leon, Romana, and para sa gabos na kalag, dulot kan de los Santos family. Para sa gabos na kalag, and para sa gabos na mga santos, dulot ni Mr. and Mrs. Edgar Daet. Para pasasalamat para sa gabos na mga kalag, dulot ni Felicitas Ardales and family. Para sa kalag ni Lucinda, dulot kan de los Santos family. Banwaning Diyos, matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Dakulang biyaya mga punya nagsira. Good morning po. Good morning, Father. Sarong komunidad, kita nagkakatiripon sa ngaran ka nama, kan Aki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. November 1, pinagsaselebrar po niya to ang solemnidad kan gabos na mga banal, gabos na mga santos. Saints with big letter S, itong mga na-canonize, pinag-recognisar kan simbahan ng mga santos. So mga may pinagsaselebrar kitang feast days para sa Inda, as in saints with small letter S. Perhaps they are our relatives na ngunyan, nakamta na ang buhay na dahil kasagkora. As in yao na sa langit, kaya sinda naging mga banal, as in mga santos man.
So, tinatawan niya to sindanin honra sa aldaw na ini, sa pagselebrar kan solemnidad na ini. Asin, binapagirumduman ang selebrasyon na ini sa lambang saro sa tuya, kan kakayahan, asin dapat maging esperso kan lambang saro na kitaman, maging mga santos, asin santas. Sa paagikan, paghingawatang mabuhay, sosog sa kabutan kan mahal na Diyos, paghingawa po niya to na mabuhay sosog sa mga kapaladan. Yung madadangog tango niyan sa tuyang ebanghelyo, itong mga beatitudes of Christians. Asin sa pagtuguta na ang Diyos mismo mabuhay sa satong buhay. Sa siring na paagi, magigiman kita mga santos, asin santas. Isabay ta naman, halawig, sulitania bago magpuon kan Santa Misa. Ang pagrumdom, although sa aga November 2, iyo ang komemorasyon kan gabos na mga gadan, isabay ta sa misang ini ang pagpamibi para sa mga namumutan niya to sa buhay na nainot na sa to sa ikaduwang buhay. Yan midbidon ta po ang sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos. Taganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sa rabay tabi kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadsi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan ng Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa toong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan.
mamipi kita. O Diyos na makakamhan, sagkod pa man na nagtugot sa mo na maggalang sa sarong selebrasyon kan mga merito kan gabos na mga banal, namimibi kami, nahuli kan dakol na mga parapamibi, warasan sa mo an minamawot na kagawasan, nin pakipag-ulian sa imo. Huli kay Hesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki na kaibamong nabubuhay as inagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Nahiling ko na andai mabilang na mga tao hali sa gabos na banwaan, rasa, tribo, asin tataramon, hemateo nyato an enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Kapayagan. Dangan nahiling ang sarong anghel na nag-iitaas hali sa sirangan. Daraan selyo nin Diyos na buhay. Sa makusog na tingog, inapod ang apat na anghel, tinugon na rauton ang daga asin dagat. Sinabihan, dainindo pagrauton ang daga asin kakahuyan, sagkod na samuyang mamarkahan, ang mga angog kan mga surugon, nin samuyang Diyos. Dangan nadangog ko kunpira ang minarkan kanselyo. Sanggatos 40 may 4,000, hali sa gabos na tribo kan Israel. Pakatapos nahiling ko anday mabilang na mga tao, hali sa gabos na banwaan, rasa, tribo, asin tataramon, sinda nakatindog sa atubang kan trono, asin kan kordero. Maputi ang mga gubing, asin may mga darang langkoy. Makusog ang sa indang kinurahaw. Ang kaligtasan hali sa satuyang Diyos na nagtutukaw sa trono, asin hali sa kordero. Ang gabos na mga anghel na nakatindog sa palibot kan trono, sa palibot kan mga gurang, asin kan apat na hayop, nagdarapa sa atubang kan trono, angog sa daga, asin nagsamba sa Diyos. Ini ang sinabi ninda, Amen, kaumawan, kamurawayan, kadunongan, pasalamat, pagalang, kapangyarihan asin kusog, mapasatuyang Diyos sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Saro sa mga gurang nagtaram asin naghapot sako, ang mga taong ini na maputi ang gubing, si isay sinda asin sa insinda hali. Sinimbag ko, naaaraman mo kagurangnan ko, sinimbag ako. Ini ang mga hali sa dakulang kasakitan, linabahan nindaan sa indang mga gubing, asin pinaputi sa dugo kan kordero. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, iyo ini ang banwaan na nagmamauot na mahiling ang sa imong lalawgon. Kagurangnan, iyo ini ang banwaan na nagmamauot na mahiling ang sa imong lalawgon. Sa dirinin kagurangnan ang kinaaban, asin ang kapanoan kaiyan. Ang daga sa kaanggabos na nag-ierok dyan. Huli ta pinatindog niya ini sa ibabaw nin kadagatan, asin pinamugtak sa ibabaw nin katubigan. Kagurangnan, iyo ini ang banwaan na nagmamauot na mahiling ang sa imong lalawgon. Si Isay ang matukad sa bulod ning kagurangnan. Si Isay ang matindog sa banal niyang ierokan. Ang taong malinig ang mga kamot, asin mabini ang puso. Anday nagsasamba sa mga Diyos. Anday nagigibo kan mga putik na panuga. Kagurangnan, iyo ini ang banwaan na nagmamauot na mahiling ang sa imong lalawgon. Aakuon niya ang mga bendisyon hali sa kagurangnan, asin ang balos hali sa Diyos, nin sa iyang kaligtasan. Siring kaini ang mga tao na naghahanap sa iya, naghahanap kan lalawgon, kan Diyos ni Jacob. Kagurangnan, iyo ini ang banwaan na nagmamauot na mahiling ang sa imong lalawgon. Himateo nyato ang ikaduwang babasahon.
Pagbasa sa enot na surat ni San Juan. Isip-isipan nindo ang pagkamuot na iwinaras nin Ama sa sato. Tinugutan niya kitang pag-apodon ng mga aki nin Diyos. Asin iyo iyan kita. Hulitaan kinaban habo na magmidbid sa Diyos, kaya dai minamidbid sa to. Mga orog na namumutan, ngunyan kitang mga aki na nin Diyos, alagad kung magiging ano kita sa maabot na panahon, dai pa ipinapahayag, an aram niya to, iyo na kun ipahayag kita, magiging arog sa iya. Hulita mahihiling niya to siya, kung si Isay talaga siya, an si Isay man na igwakan siring na paglaom, dapat na magpakalinig, dapat na maging malinig arog kay Kristo. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ipagrukyaw po niya to ang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu, Pagbasa kan marahay na bareta na sinurat ni San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Pakahiling ni Jesus kang katawohan, nagtukad siya sa bukid. Nagtukaw asin ang mga disipulos, nagrani sa iya. Dangan nagtaram asin nagtukdo sa inda. Inian sa iyang sinabi, paladan ang mga dukha sa espiritu, hulita sa inda ang kahadean nin langit. Paladan ang mga mabuot, hulita mapapasainda ang daga. Paladan ang mga nagtitios, hulita sinda rarangahon. Paladan ang mga nagugutom, asin napapaha sa katanosan, hulita sinda pakakabasugon. Paladan ang mga mahiherakon, hulita sinda mahiherakan. Paladan ang mga malinig ang puso, hulita sinda aapodon ng mga aki nin Diyos. Paladan ang mga pinapasakitan dahil sa katanosan, hulita sa inda ang kahadean nin langit. Paladan kamo, kung dahil sa kuya, kamo pagmudahon, pasakitan, asin pakarauton, nin mga tao, ipag-ugma nindo, hulita dakula ang ibabalos nin Diyos sa indo, sa langit. An marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Good morning. May request po ako sa inyo. Bago ako magpadagos, kung pwede po, pakikudot na pinong-pinoan sa indong katain. Pinong-pino. Anong sabi po kang kinudot mo? Aray. Nagpapasiguro lang po ako sa agap, kapiestahan kan mga kalag. Baka may nagsimba digdi. Pag may aray, buhay. Yan. Magayon na pagirumdum baga po sa lambang saro sa tuya. Di magparareklamo kung may mga problema, kadipisilan, magpasalamat na dahil kay ni we are given the assurance that we are still alive. Buhay ka pa, kaya nagaaginin pagbalo, kadipisilan, nag-aako kan sa tuyang krus sa buhay. Every time na pinagseselebrar po ining duwang sunuda na selebrasyon, November 1, All Saints Day, November 2, All Souls Day, or commemoration of the faithful departed. Igwa kong sarong istoryang narumduman. Itong na-receive ko pong sarong text message, ngunyan daang panahon, modernong panahon,
igwa namanin paagi kung paano mag-onra sa satuyang mga namumutan sa buhay na nainot na sa to sa ikaduwang buhay. Sabi duman, kung sa ano man nakadahilanan, ano man na rason, na daig ka po makakaduman sa sementeryo sa mga aldaw na ini, ngunyan, sabi duman, kay puhan mo sa nang mag-text. Text, dalaw, big bold letters, dalaw. To 2366. Kung dai ka makakaduman, tamay kaulangan ka, mauran, daing sakayan, sinda mismo ang madalaw sa imo. May option pa iyan. Press 1. Gusto mong nakasirip sa may bintana. Press 2. Gusto mong habang nakiihi ka sa banyo, yaon sa likod mo. Press 3. Ano pang option habang nagdadrive ka, nahihiling mo sa rear mirror mo. Mga tugang magayunon po ining pagirumdom sa lambang saro sa tuya. Naan panahon na ini, panahon na itinalaan, tanganing kita ma-inspirar. Enot, November 1, All Saints Day, na magiman na mga santos. Pinapagirumdom ang lambang saro sa tuya, nakikigwa po kitang kakayahan, na magiman na siring sa sainda. Kung susundon ta, ang mga tugon ni Diyos sa tuyang buhay, mabubuhay kita susog digdi sa nadangog niya tong ebanghelyo manunungod sa mga kapaladan, meaning we live in accordance with the values which are contrary to the values of the world. Bako sa mga pangkinaban na valores, kundi supang langit nun na valores. As in, siyempre, kung tutugutan niya to ang mahal na Diyos na mabuhay sa puso, as in sa buhay, kanlambang saro. Amen? Nagpupuon pa sa nakot, tururog na ka po. Baka madagusan po ka mo. Dahil magparapiyong sa laog kan misa. Ngunyanaan, nahihiling kong selebrasyon na katutok sa Halloween. Nakula kong post na nahiling sa mga aki, tigbadoan ni Dracula, mga makakatakot na lalaugon, tig-make-upan. Pagkatapos kan bagyo, dahil panganay nakapakaray kang harong, sibot-sibot ng magbakal tibado na pang Dracula. Halloween versus All Saints Day. Trick or treat. Lalo sa ibang nasyon, iyan ang nakatutok, nagre-relibot sa mga aki. Trick or treat. Igwa kong nahiling kasuod sa TV na igwang maabot mo niya na okasyon sa sarong istasyon, itong gabi ng lagim, gabi ng dilim. Imbes na nakatutok digdi sa inaapod niya itong All Saints Day. Holy wind, holy treat, kuta na. Kaya sabi ka iyan, sa tuyang selebrasyon, from something sacred, it has become a scary thing. Sacred and scared. Duman kita sa nakakatakot. Sa agak, o kunyan nganing aldaw, madurumana sa Campo Santo, o sa inaapod niya tong sementeryo. Yan. Ini pong panahon da ini, panahon kan sa tuyang pagmuni-muni. Paghurup-hurup, manunungod kan sa tuya man na destino. Realidad, kang kagadanan. Ang sementeryo, bako, lugar po nin dasalan, bakong laklakan. Tako minsan, ika daw ang gadan, napatungan ki 4 kanto sa imong nitso, tigamit sa ng lamesa. Ano man sa buot mo. Kaya paghurup-hurupan ta po ang mga bagay na ini mga tugang. So, from something sacred, our celebrations now are making us scared. Kaya no wonder, sabi kan sarong nabasa kong article, no wonder we embrace a culture of death rather than life. A culture of fear rather than hope. A culture of darkness rather than light.
Kaya ngunya na November 1 and 2, All Saints Day and All Souls Day respectively, as Christians, we are being reminded na ini pong selebrasyon na ini sarong Kristiyanong selebrasyon na nagpapagirumdum sa tuya, isarong artikulo sa satuya pong pagtubod. Itong inaapod niya itong Communion of Saints. Puro pakinabang nin mga santos, which is the supernatural unity of all members of the mystical body of Christ. Namely, ito pong inaapod niya itong Church Triumphant. Itong mga yaon na duman sa langit. Asin itong yaon, miyembro kita gabos, kaya itong inaapod niya itong Church Militant. Padagos na nakikilaban sa mga kadipisilan, pagbalo sa buhay. Padagos na naghihinguwa, susog sa plano asin kabuutan in mahal na Diyos. Kita ito, mga yaon pa sa kinaban, Church Militant. Asin itong yaon sa Church Suffering. Itong dahil kan sa indang mga naginibong pagkukulang asin pagkakasala, yaon pa po duman sa purgatorio, undergoing purgation. Paglilinig kan sa indang kalag, tanganing maging maninigo na mag-ako kan langit. So, in other words, there is this wonderful exchange of spiritual goods. Ang tigsasabi kayo ni sa tuyang doktrinang ini, sa tuyang credo, na puro pakinabang ni mga santos, that we are capable of praying for each other. May kakayahan, so yaon sa Church Triumphant, yaon sa Church Militant, to pray for those people who are there in the church suffering. Asin sindaman, igwang kakayahan na magpamibi para sa tuya. Paborito kong kuning istorya, at kaya kaya kang na-assign po ako sa huruan. Igwa duman, pag ika po nagduman sa huruan, may masarabat sa imo. Mga paranubina, apisar ka ng mga nagtitinda po ng kandila, nagsasabat sa jeep. May mga paranubina duman. Now, tighapot ko po sa sarong paranubina, paano po yako kung foreigner ang nagdigdi, paano mo sasabihon sa iyang mapanubina ka? Di ka man masasabutan. Diba? Kaya tinuruan kong English. Sabi ko, kung foreigner ang magdigdi, ini po ang sabihon mo. Instead of saying, mapanubina ka, ang sabihon mo po yako, I'll pray for you, you pay for me. Simple baga. I'll pray for you, you pay for me. Mapanubina ka. Narumduman ko lang iyan ta. Iyo iniantig sasabi sa tuya na kita may kakayahan na magpamibi sa lambang saro. Itong mga santos sa langit, miyembro kang saints o kang inaapod niya tong Church Triumphant, they are praying for us here on earth. Pinapamibi kitang mga yaon digdi sa kinaban. Asin itong mga yaon sa purgatorio, mga miyembros kang Church Suffering. Asin kita man na miyembros, the living miyembros kang Church Militant, we pray and offer masses for our departed brothers and sisters. Kaya kadaklan sa tuya, nagpapamisa, asin nagpaparesponso sa mga aldaw na ini para sa satuyang mga namumuta nagadan. And in return, they also pray for us and intercede for us. So, namumutan kong mga tugang, instead of celebrating Halloween and its foolish antics, so trick or treat, dress in Dracula, or scary outfits, let us make these days hallowed, meaning holy, by celebrating our communion, our unity as members of the mystical body of Christ in life, in death, and in eternity. Amen? Sa ngaran ka nama, kanaaki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Matindog kita gabos, sarabay niya tong ipahayag,
an sa tuyang pagtubod, nagtutubod ako. Sa Diyos na amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Kristo aking bugtong niya kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hale sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuokan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa purapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamipi kita sa Diyos na makuha ang dalanin pagtubod, paglaom, asin pagkamuot, lanilakawan kan mga santos, tanganing sa tabang ninda kita man makaabot. Sa kapanuanin buhay duman sa langit, masimbag po kita sa kada petisyon, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa simbahan sa bilog na kinaban, sa Santo Papa, mga obispo asin kapadian, na an misyon nin kaligtasan, na pinuunan kan mga santos, lugod sa indang maipadago, sa paagi kan sa indang mga tataramon, asin gibo, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga namamayukan sa tuyang banwaan, tanganing sa paagi kan ipinahiling na dedikasyon kan mga santos, sa pagtugdas kan kahadian ng Diyos, digdi sa daga, sindaman makanuod na magdusay kan sa indang sadiri para sa karahayan nin gabos, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga naghehelang nagtitios na aapi, asin na sa panahon ng persekusyon, sa paagi kan ipinahiling na mga halimbawa kan mga santos, na nakamati kan siring na mga kasakitan, makakualugod sinda, nin kusog, asin paglaom, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa gabos na uya digdi, sa tabang kan mga pamibi, kan mga santos, makanuod kita kan tunay na pagkamuot sa Diyos, asin sa kapwa, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, binago mo ang mga puso kan mga santos sa paagi kan sa imong espiritu. Itugot mo na kami man mapano kan espiritu, tanganing kami man maging liwanag sa samuyang kapwa. Ini hinahagad mi, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Magpamibi kamo mga tugang, tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako man lugod kan Diyos sa mang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan atang sa imong magkamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ang mga atang na dinudulot mi sa pagalang kan gabos na mga banal, makarangas sa imo, asin warasan na kaming nagtutubod sa inda, na mga mugtak na an isip na daina magagadan, makamati kan sa indang pagmakulog para sa samong kaligtasan,
uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Tangon yan, nagtutugot ka sa mo na magselebrar kan fiesta kan sa imong syudad, ang langit non na Jerusalem, sa muyang ina, kung sa ingon yan, ang kaburunyugan kan sa mong mga tugang, sarabay na nag-uumaw sa imo, sagkod paman. Pasiring sa iya, kaming mga parabaklay na nagtatalubo sa pagtubod, masigkat na naghihidali, nag-uurugma sa pagpamuraway, kan mga pinaurog na kaayon kan simbahan, nahuli ka ini nagwawaras ka sa samong kaluyahan in siring man na mga tabang asin paarog. Kaya kaiba ninda, kaiba man sa naninda, asin kan kadakol na mga anggeles, nagrurukyaw kami sa imo sa sarong tingog nin pag-omaw na nagsasabi. Kagurangnan ni kananggadan banal, murabo din gabawas na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, kanganing para sa mo, magin hawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagbaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, itinao, sa iyang mga disipulos na nasabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa Indo. Siring man pagkapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na nasabi, mag-ako kamugabawas asin mag-inom kaini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay natipan napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini ang pagibuhon Indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Napamalaya mo, ang pagkabuhay mo liwadi pinapahaya, sagpod na ikaw magdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkaganasin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nimbuhay, kan kalistig kaligtasan, nagpapasalamat, tap pinapagkaligo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo.
Girumduma kagurang nanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Santo Papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan kabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Girumdumon niya to sa espesyal na pagi itong mga namumutan niya to sa buhay. Ang sa indang mga kalag, sa tuyangon yan na ipamibi. Sinda, asinan gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kay ba ni Santa Maria, Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose, sa iyang esposo, kan makabanal na apostoles, asin gabos na santos, nakaitupa nakapaggaya-gaya sa imo, magkani kong magin kahiras, kan buhay na rin kasagporan, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, uli sa aki mong si Jesu Kristo. Uli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos, amang makakamhan, kasaro ka na Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, na pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan warasan, sa mga aldaw niyamuan katuninongan tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak maging danay na talingkas sa kasalan, tasin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Sa mga
Yesu Kristong kagurangnan, di ka na nagsabi, katuninongan ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo. Haray paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin warasan sa iya, an katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahad sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay namapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan ka mo, kan tanda nin katuninungan. Peace be with you. Mga dugang uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako kung maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. O Diyos, makangangalas sa sinihusan ng banal, sa gabos mong mga banal, kaming nagsasamba sa imo, nag-aarangkan sa imong grasya, nahuli ka ini kaming nagkamit nin kabanalan sa kapanoan kan sa imong pagkamuot, makabalyo, hali sa lamesang ini, nin mga paralakbay, pasiring sa bangkete, nin langit non na banwaan, uli kay Kristo na sa mong kagurangan. Amen. Amen. Salamat po sa Indugabos na nag-attender kayo ng misa. At yan po, ang misa sa sementeryo, siyempre sa mga Chinese cemetery. Duman po sa Daraga, alas 9 nin aga. Ang misa po duman sa Daraga Chinese Cemetery. Then, digdi po sa Bugtong, sa Chinese Cemetery, igwaman po nin misang alas 3. Pero igwa po gitang misa digdig 12:15 as in 5:30 in the afternoon. Salamat po sa Indo. Ang kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos kan Diyos na mamumuton na sinbay herako na nama an aki asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning and thank you po.